Setšhaba se sa Mapulana ya Tšhilwane goba Lepulana. Setšhaba se o re itse gore lebelela re tšwa nabo kua morago ba tšwang gona ra bona ke ba rolong bjale mpaka ke tlo lefa yona ka tsela go tšwa kua ga morolong noto morara mabe mabowe manoto mabeo modibone tshesebe moenyana go segela ho ke go Mapulana bjale ba retang ba bitsaene moenyane ba re batau ba phaka malela moenyane ye o belega sethare ngwana ge mogolo ke sethare moenyane ye re bola ka ene ke maana le basadi ba go tlala a na le lapa le legolo bjang ka magoši ya la botala yala ye ba ruwe ba na le tsa bona ba na le bana ba go tlala ba na le basadi ba go tlala bjale monyanana wa sethare ke mo go le yane Tšhilwane ye re kwa gore ke mo go le mogale ko mogolo mogale e le moetapele a ratang ke setšhaba bjalo o ya bona gore go ba ka tlase ga boto wa ge sethare wa mogolwane wa ge sethare go ka sa mo berekele le ene a rutlumologa a tseya setšhaba sa ge ka gore ye go sene go kwana le sethare ka hoo sethare a bona gore Tšhilwane wa Lepulana o rata ke setšhaba o rata ke batho bjalo Tšhilwane a tloga go na le setšhaba se sa mošala morago a sepela naso ka hoo ke tlhalosile gore ke mo a rata ke batho go sepeleng gage o tloge gana ko e ba dula gona kua Stagole lešuping la kokwanwa lešuping la papa ke ho a tloga a tshela lekwa go tsheleng lekwa o ye a thegola fasa le ba botlhabela borwa botlhabela go fitlhela tlo segela ho a hwetšang setšhaba sela sa Bakwena se dula hala bona bana ba napo le Bafokeng naga ya feta naga tsela tsa Bafokeng a ye segela Thabatšhweu ho ko mo gona setšhaba se sengwana so ko se tipitsa ka gore ke Mapulana go ba segela hala ba e ba bitsa gore ke bana ba Lepulana goba ke batho ba Lepulana nka ho le bona e ba bitsiwa Mapulana gore batho ba la ba Lepulana na ba kae Mapulana ya la Lepulana ba kae ko ba fitlheng ba dula le Mapulana ya la ya Lepulana ba Matshwe ka mkhore boneng ka gona kwa Thabatšhweu le bona Bakwena ba la ba napo ba le bona ko ba tipitsa re ke Mapulana re sa tsebe gore bona ke Mapulana bjang re tlo lemoga gore ditšhaba tse e leng gore di be di phela ka nako ene we ba na le meano ye e leng gore ba e tšea ba phela ka yona ge ba etša ba le Botswana e be le batho ba e leng gore ke babina gabo ge ba ia ka thoko la Botlhabela ba ile o tlhakana le bala ba ka kwa Botlhabela gwa fitlha mo e leng gore ba bolela gore bona ke bona batho ba e leng gore ba bina letšatši ba ya ka taba ya go bina letšatši mafelelong ge nako e gare ya diphetogo di ba gona ba re bona ba sa bina letšatši ba bina nong e kgolo ke segodi nong ya lefaufau bjale hoa re bona ho ba segela Shakwaneng ba segele ba dula ga botši ka gore naga ela ke mo e sa tlala go tshwana le kua ba tswang gona Thabatšhweu fela Mapulana kua Shakwaneng ye ba sa dule ba ntoši gore lebelela re bona gona le Mapai go na le Bantlhapho go na le Bafokeng go na le Bagangwane ka mofase ga bona e ba sa dula ba ntoši mola fela ye ba phedisana ga botši le batho bala Shakwaneng ka mokgwa ba re tlhaloselang ka gona ke naga e ke mo ye na le moruo ba re mabele ko a fotimelela bjang ke mo botlele dirua tsa bona ka mo ka dilo tsoko ho dilo gona e ba phela ga botši Shakwaneng ke mo re bona ke ho setšhaba se sa Mapulana
o ka reng ga botse tshiko ya sona ke Shakwaneng se se ra gore ke mo ba yeng ba tikepela gore ba tsiba ba te potsa re mo ke ga rune re le setšhaba sa Mapulana ke ho ba le Mapulane go ba le Shakwaneng go Malele a bele boeng gona ngwana ye mogolo wa Lepulana go ba ene Tshilwane bjalo re ka re ga fote Tshilwane go ba ene Lepulana o shelegana ko Shakwaneng le ge lo ra rena bonnete bja soneng ba ba nyakisisang ba sa inyakisisa bjalo gore lebelela Lepulana go ba motho ye moana le moana tipitsa gore ke ene Mopulana o tsiba ro tswa Shakwaneng ke kae gore lebelela ka mokgwa ba sepidieng ka gona ba tloga setlagole ba kena ka yona tsela ene la re le gono le re ke Free State bo tswelela Thabatšhweu mo ba khutšeng ba fetsegeleng ba khwetša matsitsi ba rotoga ba ya Shakwaneng ke mola bo Breyten go ya ka tsibo e re nang le yona tsibo e re nang le yona ke mola bo Breyten bo Carolina bo Emelo ke mo setšhaba sa Mapulana se fitlheng se ba setšhaba se segolo ka maatla mo lo reng le gono le gore bolabola ke le Mopulana ke re ke tswa Shakwana na kgomo le motho go phala kgomo ka gore o le motho gore llela teng ke le Shako go ba letlhaka lona mabele a la ba reng go a 40 milela nka mkgo ba re le Shako letlhaka mabele go a fomela kwa Shakwaneng ba flosegela a tlele na ge ka moka ke ka mokgo Shakwaneng ba re tlhaloselang gore go ile ka gona nka mkgo e ba phela ka gona setšhaba se sa gola ka maatla ho Mapulana ba lemme a Maswati ke mo ba ya ba utsela dilutse ba di lemme basile ba disa ba tlorile kgwedi di kela le tšhabile moralo wa diqoso o mahete ke re supa more borena tla boneha mang ha ra ba hlanka o tsepa mang ha ra dira tsao o rata mang tla itshola ka morao ha tsohledile masimo a tšhele dipone di wele setšhaba se tlatletse se wele me ao e wele o tla botsa mang o tla phomolaneng selo sa dikgutsana dikobo di mahetleng basadi ba solla ba batla metsi ba se tule fukile